Kuzimazima kwa magetsi kwatsetsa mavuto ochuluka kwambiri m'madera ena, ndipo kuzimaku kwapangitsa kuti anthu ena akumane ndi mavuto a zachuma malingana ndi iwo amene amadalira mabizinesi ogwiritsa ntchito magetsi. Zona kuti magetsi avutadi oti pano pasadathekedi tayesa umatani akumathima kuyaka kuthima kuyaka oti apapa mukufuna kuti maumboni tayesa tasakuthima. Zomwe zanchititsa kuti madzi a mipopi azivuta nawo. Zachitika izi kamba ka vuto limene Eskom likumana nalo pamene anthu akupa zipangizo za Eskom m'madera osiyanasiyana. Tiye tione nkhani yonse momwe yakhalira. Zona kuti magetsi avutadi oti pano pasadathekedi tayesa umatani akumathima kuyaka kuthima kuyaka oti apapa mukufuna kuti maumboni tayesa tasakuthima. Khuza kwambiri poli tipezeke naye kuti thandizike pakhomo imene nakuti timiti tigwire ntchito kuti timiti ndengati kumene kukukanika zizungovuta pakana kuti timakhale magona pani njala. Vuto la magetsi atikhuza kwambiri foti ife timadalira bizinesi imeneyo ndipo timadalira magetsi kwambiri. Nde upeza kuti magetsi kuvutavuta kwambiri chonchi upeza kuti ife umapeza kuti magona ndi njala chani. Upeza kuti amangoyaka pang'ono uzathima kuyaka pang'ono uzathima upeza kuti ifeyo ntchito isimayenda bwino upeza anthu bwera anthu ongoza amagetsi athima. Msabatayi mdziko muno madera ena mwakhala muli nyengo ya mphepo zimene zakhala zikuonjezeranso vutoli. Bungwe lopereka magetsi mdziko muno la Eskom lavomereza za vutoli ponena kuti izi zochitika kamba kakuti anthu amaba zipangizo zake zogwiritsa ntchito zimene zimachititsa kuti zipangizozi zizikhala pa chiopsezo chogwa ndi mphepo kukakhala nyengo ya mpheponso. Mukalata imene bungwe lidatulutsa yati kubedwa kwa zipangizo zake zakhala zochititsa kuti zinthu zina monga mapolo komanso zina zizonongeka mosavuta kotero kuti kukakhala mphepo zimakhuzidwa kuchititsa kuti magetsi azime. Bungweli latitukira zotheka pofuna kukonza za vutoli. Vuto la magetsili madera ena labweretsanso vuto la madzi. Mukalata imene bungwe lopereka madzi mchigawo cha ku Blantyre la Blantyre Water Board lidatulutsa lanena kuti likulephera kupopa madzi m'madera ena kamba ka vuto la magetsiwa. Izi zachititsanso kuti anthu ambiri akumane ndi vuto la madzi. Vuto la magetsi lidachepa pakatipa malinga ndi kukonzedwa kwa makina a bungwe la Eskom akapichira amene adawonongeka malinga ndi namondwe amene adakhudza dziko lino mbuyomu.